whakita ke o tua ka ngā whanau ko hui koe ta whanau le whai mak tau tō la mai ke tau pausia e ta whō koe ni i ke resipe ai o tua ka whakita i ai ke e ki e ka ngā whanau pa ko tai tai lo whiwhia ki mō tōru mo mamata mai ki he proklama IGPG Global Ministry a koe ni ko kore pe ka mata ke tau ki ngawe a koe ni a ka tau lotu e tamai mafi ma whawhita ma whamaloa ki o Awhiona o hi koe whakatū ta hau e whai ma ki mautoro o lawa ke mau ausia e raksa pate ko e tau o koe ni o kei e whiwhia lahi o mauloto e tamai mau tuu he ngai aho koe ni o mau sio ki mui pa mau mamata ke hanga e tahi ofa ho Awhiona i tamai au ku hongi whiri e whanonga ngā ka mau ausia e ako ni tūnga pehe keresi ofa o Awhiona. Ko e mau whiwhia lahi e ka mai mo e honga ia ho mauloto ko hi ko he tau, ko hi ko whakatau kei a ho Awhiona ka teki mauto. E ke mau hau he ki whakamari ko ni o kore pēr lau mari a ho Awhiona. Tuku mo ke hoko mai ho lau mari o whio pa mo ki mautoro ka lava ke tau e mau kawenga i he aho ko ni ka mau hau whakahikiki mo whakalangalangi pē a ho Awhiona. E ke mau hao hiki pe a ho Awhiona, whakalangalangi pe o Awhiona, ke langlangi a pe ho Awhiona. Koe mau lotu me mau ho whai ki o Awhiona, ia sisu kalaiska ko mau whangamu. Amen. Hallelujah.
mau whakamu ia e o tua. Tōku mua ke tawhi mai a lau Maria ho a Fiona wha i he proklama. Wa mana ke mau whakahoko he a koe ni. Mau ilo koe mau whemau a iwi a malohi a ho lau Maria i a te mau tolu. Kalama ke mau ikuna ai ngau e a koe ni e tamai. Koe mau lotu me mau kore peki ho a Fiona. E hoa whapia sisu kalaisika ko mau whamu ui. Amen. Whawhita e ko ngā whanonga. Ko hi ko e whangamari koe nukuhanga he o toa o whakoloa ki tau tō i he a koe ni. Pau tau whawhita ko e kotui i he tau who koe ni o kai ai ngawe lahi ai o toa tene whakahoko i he maamani koe ni. Pau kumahoi ngā obito e kau ngā whanonga ke ta mateu teu i he ngahi a koe ni mateu teu whakalau maari he ko hui koe koe tau koe ni koe tau ia e ngau e whakaofo ai o toa i he mo ui a kakai toko lahi ka ia i a ngahi whiliriwa he whanonga anga ke tau whanonga i he tau koe ni. Pakotui o kumahoinga ke tau mateu teu whakalau maari au pito e ko ngā whanonga. Kalawa ke tau wausia, ke tau ikuna, ai whahitau koe ni. He kai ke whahatau malangako, kau kai pia wholofola ne tuku he o toa i hoku loto. He kotui o kiai ai kakai toko lahi o nau whanonga mū noa pe e nau mo ui me he tau ua noa ke ta ua noa ua taha. Kau kai koe whakaamuia ai o tua o whakatatau ke wholofola o nihanga whakakolo a ki au pako whaamu ke whatewhito pia mea i hatau whakalokorahi a ko ni. Ai au kuhaa ia i he tohi a siosiwa mahi ulua ki vesi ulua ki ono hiwa. Pako tui i he puipuitua ai wholofola ko ni koe whaiwhanonga mai eni ai kakai ai o tua pe me ispite ko nau whanonga ke whanua ai tala o wha. Pe koe promised land aia koe whaamuia ai o tua ke whaki ai whanua koe ni pa mahono kakai. Talu pe me whai whanonga mai a Eparahame pe a palomesi ai o tua ki a Eparahame e ai whanua o ni hanga tala ofu mahono kakai. Pakotui koe kamata e ke nau wawat ke whanua. Kau koe ke whaamu ai o tua ke nau whanonga tae mateu teu ke whanua e palomisi. Aia e whahoko atu ia e he tau lau koe ne tohi a sosio vahe ula ki vesu ula ki ki ono hiwa. Whema o pito ke tau tokanga ki he wholofolo om he o tua heu gai peho tau whakoloa i wholofolo koe ia. Kokore ke mo whanonga mai ke wholofolo koe ni. Pea hili ai pekia a Mosese koe se vaniti a Sihova nai wholofola e iki ki a siosiua koe foha o nuni. Aia na ne tauhi a Mosese o ne pehe. Ko Mosese koe se vaniti kua pekia. Pea koe ni ke tuu koe o alu ke kauwai e taha o siotanina a koe mo kakaini ka atoa. O au ke whanua aia o kua whaakini ki a tekinau tolu. Ia o ki haa Isleli. I longa hapotu e tuu ai ho mou awhi wa e, kou atuni mou tolu. O hange ko lea na akwhai ki a Mosese. Te mou ngata me toa whaa pia mo Lepanonina, ena, o whai atu ki a waitawhe lahi a eu whaletesi. Ko whanua ko toa o haa heti. O au ki e tahi lahi i he tō anga la a. E kai lava e hataha ke tuu ki a te koe, lolotonga ho mo ui. Hange ko ia Mosese e pehe e i a te koe. E i kai te whakatuku hausia i koe, umaaha a kuli aki koe. Ke loto toa o tuu kari, he ko koe te ke whakahoko ki e kakaini ho nau tofi a. Ai whanua na akfuaka vai ke nau ngahi kui, ke whaaki mo nau tolu. Ke he peke ke loto toa mo ke tuu kari au pito. O tokanga ke whai ki hono kotoa o e lao,
Aia nei tutu uniat e Mosese ko ik se vaniti. Oa te ke awhe me iai ki to mata u pe ki to he ma, ko hi ke whai whakapoto poto i he mea kotoa pē te ke alu ki ai. E kai mahui me he mutu ai tohi lao ko ia, ka te ke whakalau loto ki ai i he aho moe pō. Ko uhi ke tokanga ke whai o hange ko mea kotoa kua tohi ai. He te ke toki monu ia, i he mea o ku ke fōu ai, pe te ke whai whakapoto ai. I kai kua kouna koe, ke loto toa mo tuu kali. Oua te ke mana wahe, pe oua te ke tairiri. He ko sihova ko otua, tene ia te koe, i he mea kotoa o ke alu ki ai. Amen. Whawhita ke otua. Koe mai palomesi ai otua, ke ta whanonga pe moia i he wanoa wataha. Whawhita, kaya haki ka venga ku whakamuke, whakamaunga ki ai tokanga e ahako ni o pehe hono whalia tu ke tau alu ke kawai e taha. Amen. Tu ke tau alu ke kawai e taha. Nakai koe wholofola, pe koe ka venga e ahako ni tau nofo pe i he kawai koe ni, ka lea mai ai o toa ka te tau tolu e ka ngā whanonga. Tu ke tau alu ke kawai e taha. I whai whanonga mai koe ai kau isleri, pe me ispite. Rakhanga he o toa whakatau ataina ki nao tolu, pe me ngai hai whaka ispite kotoa pe. Kau tau whawheta, ke ngai ngau e whakaufu ai o toa. Ki hono kakai pakoutui, o tatau to whe, mo ngau e whakaofu ai o toa na e whai kia ki taua i he wawhi wanoa e kau ngā whanonga. Kau talamai he wholofola he ako ni, oua te tau nofo maa upe, i he tūnga koe o taia na taia i he wawhi wanoa. Kau talamai he wholofola puka kawenga ako ni, tū ke tau alu ki he kau vai e taha. Talamai he wholofola, don't stand where you are, don't stay where you are. Oua te ke tūma upe i he tūnga guke iai, kata alu ki he kau vai e taha. Kata alu ke huafi wanoa wa taha, pe ta alu ke hatoi tūnga fo au he mo ui. He koe whaamu e tau koe ni, ku pau ke ta whanonga e ta mo ui, ka lama ke ta au sia ai ngahi ta puaki ai o tua. Amen. Toka kamataanga e wholofola e ako ni, ai lea whangatonu ai o tua ki a sosiua he ako ni. Sosiua, ku pekia Moses. Ko hana no hinga, ko hinga e o toa i he tis ia. O koe ke te whakaamu ki te whakaongo ki hato e take. Ko wau to whke e ta i hua noa ua taha. Amen? Amen. Ko pekia Moses ai toko taha o kuke whamalene mau pekia ai o kumi whakatau keiki ai. I he tau koni, it's me only. Te ke whakaongo ki ai. Whawheta. Au mahoinga ke ta whanonga i hua noa taha, mua ilo pau, ko koe pepe mua i otua. Au kai ko koe pa Moses, pa koe pega toi toko taha ke, ka ko koe pepe mua i otua. It is me and you i he wanoa taha. Whawheta, ke lea ai otua. I he wanoa taha, kua au pe mo koe. Ke ta whanonga i wanoa wataha. Ko haia Moses, ai toko taha, nā ki whaatau ki ai. Amen? Amen. In order for you to become a great leader, ko pau ke fufua tauhi koe, ha Moses, i hanga ho whanonga. He kai ke o wale pe ko hanga e o toa whakatu ko ka futuunga. Te kai ke tauhi koe ko Moses e. Ngai a koe ni whawheta. Talamai he wholwhola a koe ni, ko si pekia Moses, ai toko taha na ke whaatauhi. Whawheta ki he otua. Tane ne ke hoko a sosiua, ko ha tangata takilelei.
hena ne whaatauhi e ia Moses. Amen. Koe ke wiro po hai ki Moses. Nā ki whaatauhi. I ngai taulahi o mo ui. Ka mahu inga. Ke hanga o tauhi. Ne lei ho Moses e. He koe mea koe. E o atu he o toa kia te koe. Is a bigger task. Ka ki mua ke hanga accomplish. Ai ka venga e o toa ki ho mo ui. Ko pau ke poto koe. Hono tauhi ho Moses e. He ngai a koe ni. Whawhita ki e o tua. Whai whanonga mai e a Islet. Tamoe o toa. O nau whanonga mai I he toa wha. Puka hao mai e nau mo ui. Ki he kau mai e taha. Whanau honga o ke nau ki. Nofo hifo I he kau mai ko ia. Whawhita. Patala mai lewa he fofora. Na e kaka hake a Moses e ki he mo unga. Toko e mounga ko ia, na ne lava mamata ki whanua e tala o wha. Kai talang he otua, ka higai te ke hao koe ki ai. Mahina mai I he whorofora e ako ni, I he nao nofo I he kauwai koe, ko pau ke nao matei teu, ko pau ke ai e ngai mea ke auhani he mo ui. There has to be changes, he anga I tau whanonga, ko te waki. Ke na wau ke ka whaketa. Tarangi, ke toko taka whaki ei. Ko pau ke iai e ngai wheniri waki. He anga e mo ui. Hei kai, teke, aratu pēma whai mo ui tatau koe I huawhi wanoa. Ke whetau raki pēma huawhi wataha. Kau taramai he whorofora he ahokoni. Ko pau ke iai e ngai wheniri waki. Ko pau ki e change he tunga taki. Ko pau ki e change e anga te outlook. Ko pau ki e change e. Ko higa ke whetaurak. Pa moe whanua o fo. Amen. Hallelujah. Ka koe parapare mo ki tau tolu. Te tau aruratu pe mo whai mo ui koe I hoafi wanua. Ke tau whetaurak e pe. Ai fui whanua fo o. Ku omi e o tua. Katalamai he whofora, hey, I'm making changes, Joshua. O wei e ngai wheliru aki, te o whakahoko, I he ako I ni, ke whakawhitaraki ake ai whanua o fōo. Hallelujah. Ka koe fwoi raki li liu ai o tua, ko ni hanga I o to'o a Moses. I ako I ni. Ko hei ki Moses o koe whakaongo ki ai. Pena ke whakaongo ki ai I he wāwhi wanoa. Taramai he o tua, to'o e aho e ako I ni. Ko hahano hinga, ko ngā karawu ki whakaongo taha mai pe kia te au o tua. E wanoa ua taha. Amen? Te taramai neuma he whorofora, tarang he o tua. Kia sosiua, toha ki o runga. Mo whai whanonga ki he whanua. Ho, whawhetai. Ko whai whanonga koe ki he whanua, ko pau ke tuhaki ho mo ui ki o runga. Amen? Petala mai he whawhara, o te ke whanonga noa ia. Amen? Whanonga pe ki he whanua koe, nau tala ofa ati ati mo to o runga. Amen? Tarangi toko tāta whaki, he wanoa ua taha, ko pau ke whanonga o whatatau pe ke whanua o atu he otua. Amen? Ia ngai taimlahi. Ko tupa e whanua na tala ofa mahe otua, ka tau whai whanonga tau tō ruehe ngai whanua ke heke. Whanua hala. Whanua na kai ke tō kia e whina ngalo ai otua. Kau taramai he whorofora he ako ni. Ko e hao koe, ho kawenga I he wanoa ua taha. Ko pau ke whanonga ki whe. Ke whanua pēna e tala ofa atu he otua. Whawhetaa ki he ki. Petala mai he whorofora. I homo wao koe ke whanua ko ia. I longa hapoto e tua I homo awhiwa e. Te uatu e au ia ke a te koe. O whawhetaa.
Tako o hinga mai ai o tua. I hoa au ke he whanua o tapu e tu maui ai. Amen? Koe ki he no tāpaki he o tua ho mo ui I he wano wata ko pau ki ha. Whanonga mau peho mo. Amen. Amen? Manga mau peho vai he taimi kua toa pe. Koe ke whe mau he o tua ke tu mau ho vai. Amen? Whe mau he o tua ke step, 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 step. Patala mai le pai foforai a koni. Pa te wate hau ia ma mo tolu. Ai ngahi mea kotoa pe. O kutu ai homo awhiwai. Oh, hallelujah. Talang ke toka taha tawhaki. Wano wa taha ko pau ke tauha. Lui, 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 lui. Mang, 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 mang. Ko hotu maupe. Ina ke toi tawhaki I ko he o tua. Amen? Whawhita ke whora whakoroa ko o me he o tua ke tau whanonga moia I he wanoa wataha tamai he o tua ko pau ki ha lue mau peho mo'ui whanonga mau peho mo'ui pau e atu ngai ai o tua you keep moving I keep blessing you keep moving I keep blessing ko e tō mau peho mo'ui no blessing whawhita Whawhita. Ka tala mai he pohora ni. Ka e ngata peho mo whanonga I he toa wha mo le panoni. Amen? Whanonga whai te riha pe. Ka I he whai whanua pe koe o ko hanga whakata ke mo whanonga ai. Amen? Lele noa holo pe he whanua ko ia. Lele whai te riha holo pe koe. Ka I he whai whanua pe koe. Nā kuhanga o whakia ke mo whanonga ai. Amen? Ko hunga taha e whawha, tap ho toi step a koe ki tua. Me whanua e palomesi. Ko step pe ki tua me whanua e palomesi. No blessing. No tāpuaki. O ko hanga whakatauki ke whanonga whaiteri. Ka I he whoi siakare pe koe. Nau hanga tala ofa. Maho kakai. Whawhita. Mahino mai, o ka pau kai ke kau e nai karapu ia. I he tala ofa ko ia. O kai ke tongi ke whanonga koe. Ke whetu ko ia. O ka pau, nai kai ke kau e. Ai whaito kona kapu I he whanua e tala ofa. It means ko pau ke ha. Whakaiehi koe. Pa me whanua ko ia. Kai tala mai he o tua. Ko whepe wheitu. E whanonga ai ho awhai. Te utapaki. Ka I he whanua pe koe. Ni utala ofa. Kia te ki moto. Whawhita. Pe tala mai leo he whawhora hai ako ni. Iho o whai whanonga. I he whanua ko nau tala ofa kai te motoro. Tako palo me sen kai te motoro. He I kai te whakaata hata. Ke toko kia te koe roro tonga ho mo uri. Oh, whawhita, whawhita. Koutu I e ka ngā whanonga he ngahi ako ni. La he ngahi kakau tau whiwako veaki. Ko hiko ha, ko mamahe. Pa me whanua e tala ofa. Ka koe, o mi he o toa he ako ni. He kai ke tū hata. Kia te koe. Ro tonga ho kei mo ui. Ko hiko ha, ko au ke whanua e tala ofa. Ka ke a ewa pe I he whanua e tala ofa. Pa ke whakalala roto pe I whanua e tala ofa. Amen. Whawhita. Pa koe paromesia e o toa. I he tau whanonga I hua noa wataha. Teo ia te koe. I he aho anu katoa pe. O hange. Koe ia Moses e. Oh, whawhita. Koe paromesia e o toa. O ka pau te mo tuhak. O arhaki ki he kawai e taha. Pa mo whai whanonga I he whanua e tala o wha. O te mamahe pa me whanua.
Pako palomesi ai otua. Teu ia te koe. O hange koe ia Moses e. O whawhita. Ke lea whakaofu ai otua. Pako ngahi lea palomesi ai otua. E ta whanonga i huanoa ua taha e kaunga whanonga. Taunai he otua. Teu ia te koe. Teu ia te koe. Pehe kai te uhanga whakatuhausia i koe. Pe te uri aki koe. I will be with you. Te whanonga whakataha mo koe i huanoa ua taha. Oka pau. Te ta whanonga pe ta mo ui. I he whanua ko palomesi mai he otua. Hallelujah. Pe talamai he wholwhola he akonia kau ngā whanonga. Kia te koe siosiua. Keke loto toa. Mo ke tū kari kari au pita. Whawhita. Kai ke uiloi au. Paka hae mea te ta whihanga ngai pe moia. I he wanoa ta kaulea mai e otua. Ko pāka ke loto toa. Pea ko pāka ke tū kari kari. Amen? O kai ko haki tū kari kari pe. Kau talamai he otua. Au pito. Amen. Au pito, it means you have to be determined. Ke tū kari kari. I wanoa ua taha. Oh, hallelujah. Whawhita ke he otua. O kai ke tū kari kari pe a honi. Ka ke hange e koe. Hawai vai a pong pong. Whemau he otua. Ke hoku a toka taha loto toa. I wanoa ua taha. Pa ke tū kari kari. He kono ngā koe ha. He kono ngā koe whanonga pa moe otua. Hallelujah. Whawhita. Tau sio ke ngai palomesi ai otua. Pa koe kaweinga. I ho whanonga i he whanua e tala o wha. Koe mea teke whai. Teke whakahoko. A hoko kakai. Kona o tofia. Amen. Ko whatongia i hua noa taha, ko hanga whakahoko, a hoka kai, ki hona o tofia. Ko e kawenga ho moui, ko whenga maupe, ke awe e kakai, ai otua, ko na unga hi tāpua ki anga. Amen? Ki hona o tofia. O kai ko kawenga koe, ke awe ko ia te tawake taha. Amen? Ko kawenga, I hoa noa ta, koe awe kakai, kona o ngahi pule ang whakai otua. Kona o ngahi tāpua whakai otua. Ka wanga whewhe, ho awe kakai, ki hona o tofia. Talama I reo hei whoa. Ko pau, ke tokanga, ke whai kotoa, ki he lau ai otua. Oh, hallelujah, whawhita. Koe uhinga taha, ko whao ke maunga nofa koe, ki he wholowholo ai otua. Amen, whawhita. Ka lawa hoa, ho whakahoko ai, ai kakai, ko nau tofia. Amen? Amen. Hallelujah, whawhita. Pata talamai leo hei whowhoi a huni. O kapu, ke toi awhi koe ki mata, pe ki hema, pe ki mata, pe ki hema. Nofo pe I he wholowholo ai otua. Amen? Amen. Ka mea whahea ai, e tau hanga whahoko e kakai, ko nau tofia, ko hiko ai pemuki. Awhi ki mata, pe awhi ki hema. Ka koe kakai koe, pe koe sosiua koe whaamkei ai otua, koe nofo taha pe ki he wholowholo ai otua. Amen? Hallelujah. Nai kaua bina wholowholo ko ni, wholowholo tāpua ki he mo. Ai lea ai otua ki a Moses e. Koe tonu koe ho whakahoko hoka kai ki hona o tofia. Ko pau kia. Nofo koe ki ho. Ke ngai tohi lao ai otua. Pau koe ke te whia mau ia. Ke ki awhi koe ki mata. Pe te ke ki awhi ki hema. No. Straight up. Whakahanga tonu pe. Ki wholowholo ai otua. Ko hika ha. Ko hinga lao ke whai whakapoto poto. I he mea kotoa pe.
te ke au ki ai. Amen? Amen. Na kai ko ngata anga behi anga hita wa ke o to. To tala mai he fo fo. Hey! O wi kai ke loto ke mahui me hongo tu ai to hila o hai ho tu. Ko tu he ngai tai mla. Fa mahui ho tau longu tu da to. Me to hila o hai ho tu. Pe tau lea tau to lea ngai me tai fi to ko ngai lea tai fi ka ko hi ngai tau fa lea pe ko hi ko fa mahui ho tau ele lo tu ma tau longu tu pe me to hila o hai ho tu. Tau mai he fōwhora, ko tau ele lo, o lawa pe, ke tau lea mo ui, pe lawa pe, ke tau lea mate. Kau ilo hinga wha, lea mate ho tau ele lo hinga he taimla. Ko hui koe wha mahu i pe, pe mi he wholofola hai hotua. O ka pau te tau maunga nofo pe ho tau longu tu, ke he tohi lao, ai otua. Pa te tau lea i kona mau pe i he taimla o kotoa. Whawheta. Nā kai koe ngata ia e palo mese ai otua. Talmahi otua. Ko pau ke tau whakanarau loto ki ai iha. Aho pa moe pō. Aho pa moe pō. Au kai ke tau whakanarau loto ki ai he aho pe. Paka tai pōria. Whawheta. Koe ako mo ui ai o tua. Kia tiki tau i he wano wata. I he tai kon. O wano wata. Ko pau kia. Maunga nofo e ta mo ui. Kia wholwhola e o tua. Whakara lot. Kene wholwhola. Ah, pia mo e pō. Ah, pia mo e pō. Ka hanga hono he ngā e ka ngā whanonga. Ko hi. Ke ta whai tokanga. I ngā he mea kotoa pe. Ko tohi he o wholwhola he o tua. Ko pau ke ha. Ko pau ke ta whai whakapoto-poto. I ngā he mea kotoa pe. Pagwanga whewhe. E ta whai whakapoto-poto. Ko pau ke ta maunga nofu pe ke he wholwhola he o tua. Taimla. Ko hinga peta. Whakai haua e kakai he ngai taimla. Ko hui ko ha. Kai ke tau maunga nofu ki he wholwhola e o tua. He tau mai he wholwhola. Ko e toko taha koe o maunga nofu ki he wholwhola e o tua. Pea whakalaro roto ki he wholwhola e o tua. Ah, pea moe pō. Ko e toko taha i e whai whakapoto-poto ke anga ni whono. Ngoni ngā ue. Whawhetai. Pea whakaosia ngai palomesa e o tua. Tala mai. I kai, ko au ia ko kona koe. O kai ko Moses. O kai ko hatangata. But me, Jehovah. Ko au Jehovah. O ko hanga au ia kona koe he ako ni. Ke loto to. Mo he tū kai. He ko palomesi teo ia te koe. I he mea kotoa pe. Te ke hau ki hai. Pea koe palomesi hai hotua. Ko tui koe whaarunga e otua he ako ni e kau ngā whanonga. Ke ua te ta nofo pe. I he tau wanoa. Ka koe whaarunga e otua. Ke ta whanonga i he wanoa taha. Maha mo ui o te whaoa. Ka wanga whewhe. E tau sia hamo ui o te whauange, ko pau ke ha, ke te whaofi hangi. Ai te whanonga te moe otua i he wanoa taha. O hange, koe ne lea whai kia sosiua he ako ni. Sosiua! Ko pau! Ke ofi kia te au. Pa ko hau e te hanga kouna koe i wanoa taha. Oh, hallelujah. Whawheta. Ko hau ia. Te whai tutun ki ho mo ui i wanoa taha. O kai ko Moses. Pe o kai ko hatangata. But me, Jehovah.
Ko hau ia te ukou nei hau koe. Whawheta. Pa koe palomesi ai o tua kia te koe pa mohi a koe ni e kaunga whunu. Teu ia te koe I he mea kua toa pē te ke alu ki hai. He ko au ia ku hanga kouna koe. I hua no ua tā, whawheta. Ko kore ke mo meha ki o longa. Ka ngā whanau. O pāu kua kagaike. Na nau hanga kouna koe I hua no ua noa. Talamai he fōfore a koe ni. Ko hanga whakaanga ki nao tōru ki a koe ni. It's about me. E hua no ua tā. O kai ko Moses. O kai ko tangata. Paka tōta hei maman ko ni. It's me. E hua no ua tā. Ka rea mai a hei otua. Roto tō. Paki tō kai kai. He ko au ia he tau koe ni. Ko au ia ko hanga kouna ko he tau koe ni. Whawheta I he otua. Ko hai ki tau a ki whia kouna ki tau a he otua. Ka taramai he fōwhora a koe ni. I ho whakaam. Ke hau ke whanua e tala o wha. I ho whakaam. Ke step up haki ho mo I katoi tūnga ta. E aha koe ni. I ho whakaam. Ki hanga au sia na he tāpu aku whakai otua. Ko whalo mesi. Ko au e te hanga kouna koe hea. Whawheta. Ko e whorofora whakoloa ia he otua. Kati ki taua e kaunga whanhonga. He ta hau sia ua no wata. Taramai he whorofora e ako ni. Ko au ia ko hanga kouna koe hea. Pe ko whamu ke whanonga loto to. Pe ke tūkari ka. Pe ke hanga whanonga loto mau pe. Ai ku whorofora. Pe ua te mahu ia moholongu tū. He wau ia ko hanga kona ko he tau. Ko kore ke whaia ki hatau lotu he ako ni. Ngahi palomesa e otoa maau I he wanoa taha. It's not me. It's not him. It's not her. Kakau si hogo ko hanga au kona. Pa ko whamu ke whanonga. Tai ufi ke whanua e tala o wha. He ka whanua ia au. Ko hanga palomesa mau. I wanoa ta. Ko kore pe ke whaia ke hatau lotu. Ka hitu kau ko toku whaosi atu e tau ngau e a koe. Whawheta. Ia tua kua whamalo, ai ua whawheta ia a Fiona. Koe wi koe wholo sia a Fiona. O kune hanga ue sia malo mo mauroto. O kune polehi o mauroto mo mauroto. Ko whaka o ma ke mauroto. Ke tahe whaara pe o taha loa. Ke maa o taha e o koe whao ke o oka a Fiona. O koe ma ko whaara o koe ni lo. Ke mau ngā laka ki mua mau kamroto lahi loto tōru karikara. O whakawharana ke te koe o koe ia whaharo ke ia te ki mātoro ke mātoro ke te koe ke mātoro. Koe hona ni te taimata sa whai mo awhio. Te ke nofu mai te pāpau a te mātoro e tō kakai. Pia ko koe ia te ke whai e te mātoro. Mai me a whakaro o ke whakaro ke e mātoro i ke koe koe ke whai a whai. O lotu ia ke rawa e mai te kāpua ki ma ke a Fiona. Ai ta mai o e ki ke moe tuia a Fiona i a te hui. A loto le hilo a rao e ke whakoni. O rao e ia o ke whai e mea o rao e o tai ai e rea i a ki e whakamoa e matau e rao. O e lau mari e a mai e rao e ke whakalo loto ki ai e rao tu i a te koa ke tāpon mai o e o na e tuki o tai ke potalo ati e te mo ui ngai a koe ni e ne a isia le moro whina malo e a Fiona o whilo ki e alo a
ko hai au, ko hai ki mau tolu, ke mau au sia hatunga pehe mo. Ke nofo goi hawhali te ni, kau nofo au i hawhali si. Ka mo whawhitai, o pehe pe aanga o whai aho, a whiona, kati ki mau tolu he a koe. Pa koe whakao maho a whiona ka ting mau tolu, ke mau aro au sia, ai whanua, pe koe tofia, ko ke hanga paro mesi mai ka ting mau tolu. Ko ke whakatokanga ho a whiona, koe whanua e paro mesi, koe whanua ia, ko pau ke te whanonga whakataha, pa mo e wholofola ho a whiona. Ko te au sia e whanua, au paro mesi, ko pau, ke te whanonga whakataha, pa mo a whiona. Pea te mau whiangi, e mau whiohi pa mo a whiona. Kalawa, ke mau au sia e whanua. Eiki, ko e whangamuia ho a whiona ka te mau tolu. Kai kai kia ha, e mau moi ki he whanua e talawha, ko e whaui pe au ki mau tolu. He ko ke lea mai i ho wholofola he ako ni, it is yours. Ka ko pau, ke te whaofiangi mau whiohi pa mo a whiona. Ko pau ke mau, whakalarau loto,
I he tohi lao aho a Fiona. I he aho no kotoa te. I he aho. Pango e po. Kagi a hamo meni. I he mahu. I he wholofola aho a Fiona. Mea tiki mautoro he aho. Ko ia ngahi Palomesi aho a Fiona. Nga tingi mautoro I he tau koe ni. Ka koe whaamu I aho a Fiona. He koe au Sihova. O hanga kona koe he a koe ni. It is yours. It is yours. It is yours. He koe o Slea. Ko koe Palomesi ka tingi mautoro he a koe ni. E ki tuku mua. Ke mau hanga komuni a wholofolo koe a kilotu ke mau mo. Anga he Palomesi aho a Fiona. Ka koe talamai I ho a Fiona. Ko pau ke ha whaiwhanonga e mau mo. Ko pau ke laka e mau mo I ki mo. Kalawa ke mau au sia anga he tāpuaki aho a Fiona. O koe koe whaamu aho a Fiona. Ke mau au ke whonua pa mau tuuma. Ke tuuma o mau tuuma. Ka ko pau ke whaiwhanonga e mau mo I. O whatatau ke palo ke lea aho a Fiona. Eki. Ma whamalo a kio a Fiona. O kei ki hanga tukunua I beki mau tolu. O whakatuma o beki mau tolu I hatunga tāpua. Ka koe whaamu aho a Fiona. Ke mau aru mi he lang ki he lang. Mi he lang ki he lang. From glory to glory. From glory to glory. Ka ko pau ke mau taka ofi ki o a. Ko pau ke mau whanonga bebe mo e wholofola aho a. E ke hanga mo whakakona e wholofola ko ia ko mau loto. Pake hanga whakama mo e wholofola ko ia. Ke mau moia ka mau kakano a wholofola ko ia. Kalawa ke mau hausia ngahi tāpua ki aho a. Ma whamaronga ko hiko e wholofola e ako ni e tamai. Koe mau lot me mau huu whai ki ho a Fiona. Pa mo hanga peo whake a ngahi lang ko toa pe. Ke lang ia be a ho a Fiona. I hoa whapeo sisu kaisi ka ko mau whakamu ui. Amen. Amen. Ka whita e kina. Amen.